wa'atosasa dalifusömi ama ina Deni. Atua göi sa'ae ia. Ma'ila wa ira talifusöma ira satuama si no ma'orasi ya'aga ba zi bongi andre, afökhö khöra dalifusöra andre. Heŵa'ae ba lala wanumana, ba ba lala wa'atosasa. Börö da'ö, mege ne no mafaehagö khöda satuama, wa ba zi bongi andre, ta'osara'ö dödöda, ba wanörö tödöda, zi no mula'ala'igö fatua lö korona mege, ya'ia zinunö ba maena. Data'omusoi'ö. Tiga. Ya. Data'omusoi'ö. So'aya. Ba fasöndra zabölö moguna, wangöi wa'alöŵö gafökha. Datatö gubalo, fa'aurida So'aya, ya'ia zolohe niha tönama. Dabasu no ia, tasu no ia, haleluya. To'are dole, me alua ba laya ma'ina. Awas, ai, jaga jarak. Hanya ni balun. Zo ae, Pak. Zo ae, Pak. Jauh sih. Tobali tuh kamera dong tuh. Masih YouTube, wajib. Lö. Orang mana saya tanya? Matunggu ya. Hiza me to'are doni. Bola sola aso inömbua lada manumönö. Sumange banua, sumange ba mbatö. Hadia nösinia? Hadia polania? Hadia polania? Tiga, ya. Hadia polania, molani otalawa. No hafele suto soyo no fasulala sugi. Ni'uke faoma garibi ba no labe dawi-dawi. Famöbö dabu'u falö mozawili. Hadia nösinia molani otarawa, mömöge tora alangi siredö lage wöwö. Sorogu lima ngawalö mbua lada nganumönö. Wewangi nötagana gulo me tatölö. Perbedaan da wewangi na sama gulo. Wewangi ate wale madu. Madu. Gulo. Wewangi me tatölö. Ada? Wewangi me tanganga. Tanganga. Gulo me tatölö. Berarti lebih, ya, ini gulo. Pade.